Tottingso Bodhibriksho Dhormo Alochona, ecche onurup alochona. Ei Saptatingso Bodhibriksho Dhormo mukhosto, pedosto gurinei, monosto gurinei, gyanosto guri judi rage parede oi, tahole sibe mon pran positive shokti loi obosthan guribo. Jarattun iyani nei, negative thebo. Buddhor mul jinissani no bujile bujibo, puno puno chorcha gorile bujibo. Jodi puno puno chorcha oi, siyan no buji no thai. Ecche ekkana, helle ekkana, siyan jodi prarthona gore, chorcha gore, bujibar lai, iya, kamona gore, agroho poson gore, tahole ek somoy upolobdhi ode baddo oi. Je asole ode hi? Chesta. Chesta, agroho, monojog. Ar olode bichchas, sroddha. Te hi hoide sini thele malen obossoi tara hono ekka bagi no thai. To mone gora puribo de, ei prithibit nasor banda oine judi hono ekkan saide oi, jade agroho bej thebo, obossoi siyan soromotte hali ade firi no ebo, ebode pebo. Sei shoktigan bekkun ole open, poribesh-an de hure matro. Jemon bujone jagagane, jagagane onek kichu di pare. Nana babotte fosol jat, nana jatiyo fosol di pare. Hintu bektibo hoddur ham gorer. Ranga madi ok, to ta di pare, tar e homota aro jiye tar. Hintu totto haman guri lo puribo. To sar diye puribo, joibo sar, khonijo sar, ta prakritik sar dinedi, manure dinedi, urbora guri, technique guri, tottun bumper crop lab guri paribi. Judi alsi guri bana bo, eta madi ranga no obo, no parim. E hudu hissu odo no obo. Tahole nei, madi ar no dibo tore. Buddho hoyede, asole olode sahida. Manuje je iccha, iccha je thai, sahida thai. Siyanore puron guribatte jene jei nijor hodotugu mane iya buddhigoto, buddhimotta srom dor, bichches hodotugu age, se onusare te phol lab guri paribo. Urbora jaga judi oi, tar judi technique no thai, tahole je hom pebo, hom pebo, buddhi no thana harone. Buddhi thele urbora oleo bej pebo, onurbora oleo pebo. Jehetu tar guribar technique-an age. Je hono ekkan hormo sara hissu no oi. Hormo, tar mane hormo. Jemon tumi chorcha goror, dine rite ghum no jene chorcha gore, ujo lab guribe. Te siyane mone gorette, ma prithibi mone gorette, muge danye sar, nasor bandari sar, tare dei puribo. Te pebo. Ar judi bana ghum jai, ekka guri madelo, aro buli jiye, aro buli jiye, enjang otte otte hintu ma prithibir shokti hissu no dibo. Te buli jiye soron puri pelle goi. Te dili do jiye ta monottun siyan. Sob somoi siyan continue, hi hoide, carry on gora puribo. Sob somoi jagoron, awakening. Te siyen icche pebo te. Aje sitte icche sompotti ba taga poije ba dhon dolot, siyeno chestar maddhome eje. Dhyan, gyan, somriddhi, Tripitok sastro, iyen chorcha sara no eje. Chorcha, jemon hi hoide, sulo pondok, jodio te Abhidharma Tripitok ta jagi jiyegoi, hub chesta gojje, no parinei, jederedi te obohelito oye, Ser maje gada hogge moran no sone. Setta do gore jon no pare. Siyen ekkan hormo phol. Tar hintu odit se hormo gojje elo, chorcha gojje elo hine. Buddho ekka guri dibebo huli de do muri tare iye hoide jinissan jiyegoi. Soron shokti jiyegoi. Atte puri agede oi ekkan bada hormo phol. Te bhalo hormo se ekka odit chorcha gojje elo. Jomatiyo sompotti bakso huli de para oyede ai. Huli oyede jik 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 sompot osubide nei. Ba malik hona, ei bole, ei muk bekti malik. Te senne guri onorgol te Tripitaka desona guri jiyegoi. Senne boga manuj. Tahole te siyan chorcha guri thoye, te onekta siyan chesta gojje. Tripitok moitto gojje, te siyan peye de ai. Sobai no gotton no pelun. Hono ekko bekti jodi odit kormo hono sanskar no thai, subo osubo, osubo sanskar, subo sanskar porobortite siyan tare sendi tare baddo gore, convince gore onekta. Jara norogottun ejon, tara naki durdanto nisthur besi on. Te tara hoito gom poribesh no pele, sadhu sojjono jodi sango no dile, aro norogot jebak. Tara sanskar nisthur. Ekko debota ekko icche mor sole icche. Doyalu, krodhohin, dhorjosil, dharmik oi pare sibe. Te sibe jehetu te senne bhodrota achoron guri icche, tar ekko songsarot jiyegoi. Te holo je mara mari sini no gore. Jar phole tar doya dakkin bekkani age. Te sette tar siyen odi jonmor sanskar. Purbo jonmor sanskar. Sariputrore elo, Moggollan elo, Buddhore elo, onekta sanskarani hara no jai. Ei Tripitok chorcha sanskaraniyo hara no jebo. Ar ini dhormo, ini bishal energy age. Onno onno sastro ni arebo, se common jinis sadharonoto, hi hoide, common art ani aji jai. Hintu ei jan common art ani aji no jebo, ini je Tripitok gyan no ajibo. Ini joma thai, ek somoy baji udibo goi. Te sette ini hono to moitto guri ragana dorkar. Jemon, ei je, Saptatimsa Bodhipakkhiya Dharma hingiri tage desona gojje. Bodhipakkhiya Dhamma. 37 factor of enlightenment. Ei je mane iya prokar bede bhag golle 37, 37 bhag, bhag gurinei bekka gojje Buddho. Te istul guri judi sele malen group group gurinei, te hoibo group, ser ser dibe group, iya, tinno group, te tar pore pas pas dibe group, sat ekko group, asto ekko group. Edokke saptatimsa Bodhipakkhiya Dharma. Te prodhom hi hoide, sari, sari pattan, four foundation of mindfulness, four foundation and four foundation of mindfulness, siyan olode ser prokar sriti. Kaya bedana chitto dharma nudorson, kaya bedana chitto dharma nudorson, sittu prosthan name sariti bornon. Seran bekka gora oi. Ei sriti prosthan, sari sriti prosthan, sari sommok prodhan. Tar pore, jemon hi hoide, sommok prodhan hi? Utponno pap chitto borjoner chesta, onutponno pap chitto onutponno chesta, onutponno kusoler chitto utpotti chesta, utponno kusoler obhibriddhi chesta. Sommok prodhan name sari hoi, manobo dhormo iya srestho otisoy. Hi je mane iyan eto boro mohot mohot jinis ini motamoti monottun jagenei ini abritti golle se ek dhoronor rajyot jai de ai monan. Jokhon tui sini bujibi, upolobdhi guribi. Tar pore sari hi hoide iya, jemon Iddhipada, four bases, of spiritual power. Spiritual Buddhor bishal shokti ini olode. Iya hi hoide? Olode hi? Jemon kayate prabalissa chanda name hoi, brihotto protyake bijja name hoi. Chintar progoti bhab chitto nam dhore, proggar omar nam mimangsa bidore. Ei sari rittibat name obhihito, choturtho denette lobe oisi shokti joto. Choturtho denette lobe oisi shokti joto. Tahole sari rittibat, ei, hi hoide, kayate probol iccha, proja iccha ta guri parede. Chanda name hoi birotto, protyake bijja name hoi birotto. Eto shoktisali gore birotto, mane birotto ham. Te energetic ham te gore, guri pare. Ya, prottek kriyar moddhe te edokke birotto khomota proyog guri pare de ai. Chintar progoti bhab chitto nam dhore. Progoti emon mane progotisil monobhabban, tar emon shokti, mone ja iccha ta guri paribo. Proggar obar nam mimangsa bidore, jabotiyo jotilota tar no tebo, bek somadan guribo de. Elo songkipto ole ei sari rittibat, pancha indriyo, sroddha bijjo, srijo, somadhiyo ar progga indriyo jog dile pancha indriyo sar. Sroddha bijjo, srijo, progga o somadhi, ponchobol name koro gonona bidhi, ponchobol name koro gonona bidhi. Ei je eto boro iyani eto acchajukto jinis, Buddhor gobhir gyan, gobhir mahasamudro, hi hoide jol sagor, settun maje gyan sar, Buddho dhormo gyan sagor. Ino hono dhormot nei. Tahole ei je pancha indriyo, ponchobol, indriyo ijebe dhotte gele, hi hoide igun sroddha ekkan indriyo, je dhora oye, faculties, tar pore sroddha, wiriya, sati, samadhi, panya, bishal bishal shokti ini, jadu ini thebo, tar motamoti bekkani puripurnota agede ai, obode ai. Tar pore five spiritual power, strength, bol, shokti, panya, bala, progga bol. Tahole sroddha, bijjo, sriti, somadhi, panya, wisdom, progga. Ei somosto poncho indriyo, poncho bol, sugoti, poncho indriyo ke sugoti, poncho bol proyog golle sroddha bolor darai ta kiba guri no pare. Sroddha bole sroddhabotti dristi ogotinno, mitte ditte ta durmus guri pare. Ei, hi hoide? Tar pore ei je mane bol. Tahole bijjo bol osaddoke sadon. Dukko hoide mukti pede bijjar moton, triloke emon nai gyanor nibason. Ba, sati, sommok sriti. Tahole sommok sriti kaya bedona chitto dhormo. Odhibottan. Tar pore somadhi, somadhi olode hi? Bitorko bichar priti suk ekagrota, eke eke lab hole somadhi punnota. Tahole somadhi, panya, progga. Alomban sobabke jothobhoto jana, projanon lokkone progga prokasona. Tahole projanon, tare hoide progga. Ei je bol, eni bishal bishal bol, eni ugure hono bol nei. Ei olode, hi hoide, 5 nombor, 6 nombor hoda iyan. Tar pore, hi hoide, 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor, 4 nombor, 5 nombor, 6 nombor gelo. Te hi hoide, ya, 5 nombor, 6 nombor, 7 nombor. Ugurede 1 nombor, 2 nombor gelode, 5 nombor, 6 nombor ibe. Ibe ole 6 nombor, tahole ibe olode mane iya, satta bojjanga. Prothom olode hi? Kaya, bedana, chitto. Ei siyan obo da, siyan jat to sejedi. Sapta bojjanga. Prothom olode sari sriti prosthan. Kaya, bedana, chitto, dhormo sari dite, sritir protistha hetu progot hoate. Kaya ke osthi bhaba dukkhomoy bedana, chitto ke onitto bhaba dhormer gebona. Hoy onatto bhabete jothatha dorsone, sriti hoy protistito jogi jonomone. Te uriya. Birjo sudosikkina kajjo ajoto, satto hoy na kobu kajjo biroto. Satto hoy na kobu kajjo biroto. Otol prodikko joto sugormo sadone, birjor progoti totto rokko somokkone. Aje hi hoide? Parami prerona birjo oti chomotkar. Dukko hoite mukti pode birjor moton. Triloke emon nai gyanor bason. Parami purna birjo oti chomotkar. Birjohino jeba tar somosto adar. Ekkan mullo mullo hoda, mullo mulli, mulloban hoda. Priti. Te hi hoide? Priti, priti emon ekkan jinis. Krodho ar utkondadi kori bidoron. Krodho ar utkondadi kori bidoron. Ibe olode hi? Jemon iya priti. Oniccha utkonda ja pritir gunete. Oniccha utkonda ja pritir gunete. Bidoron kore jogi sadhona purite. Dhormoroti dhormonondi puri dhormoram. Puron kori olo ipsi omonoskam. Krodho ar utkondadi kori bidoron. Santo chitte sthir oi joto jogigon. Santo chitte sthir oi. Tahole sthir monan santo rotto rag no udibo ar. Krodho ar utkondadi kori bidoron. Santo chitte sthir oi joto jogigon. Sojotone chitto glani kori porihar. Prosanti bole koro bhabona sonchar. Prosanti bole koro bhabona sonchar. Are samadhi. Are samadhi hi? Samadhir kam olode obikkep, bikkipto hode dena chittoke. Samadhi. Jemon hi hoide? Chitte je egrota samadhi bason, samadhir nimitto sari sritir karon. Samadhir upokoron sari bijjo jana, nitto hua sebone samadhi bhabona, nitto hua sebone samadhi bhabona. Noi suge noi duge nohe bichorito, sorboda chittoke rage nimitto borjito. Sonchol songino chitto soda porihori, somota rokken jogi bodhigun sori. Ei sopto gyane bole sopto bodhi ongo, nirban lobite ei dhormo prosongo. Ei, tahole ei je mane nirban lobatte jene je laibo sopto bojjongo. Ba, ei je harbar. Ei sette, hi hoide? Noi suge noi duge nohe bicholito, sorboda chitto rage nimitto borjito. Sonchol songino chitto soda porihori, somota rokken jogi bodhigun sori. Ba, ei sopto gyane bole sopto bodhi ongo, nirban lobite ei dhormo prosongo. Tahole ei gelo. Tarpore ei Ariyattangiyo maggo. Arjo Ostangi margo. Sudisti, susongolpo, subakko, sukormo, sujibego, sosesta, sumari sodhormo. Sitissa hoi, ostomargo jano, sopto tinso bodhi pokkiyo dhormo basono. Sudisti, susongolpo, subakko, sukormo, sujibego, sosesta, sumari sodhormo. Sitissa hoi, ostomargo jano, o sopto tinso bodhi pokkiyo dhormo basono. Tahole hi je harbar? Prothom olode hi? Sommok dristi. Sommok dristi olode mane hi jinis? Sari arjo sotto gyan. Sommok dristi hoide progga. Alombon sobabke jothabhuto jana, projanon lokkone progga prokasona. Mohoke koriya joy adibatto kore, ei hetu proggendriyo nitto nam dhore. Ostomarge sommok dristi progga name hoi, bojjange dhormo bisoy progga name hoi. অমোহ নামেতে কয় কুশলের মূলে, ভাবনায় সম্যক জ্ঞান প্রজ্ঞাকে বলে। সমাধিতে বিদর্শন, বৃদ্ধিবাদে মীমাংসা, অবিদ্যার বিপরীত বিদ্যা নামে খাসা, ও অবিদ্যার বিপরীত বিদ্যা নামে খাসা। Elo sommok dristi. Ar sommok songkolpo, sommok dristi songkolpo, sommok songkolpo. Tahole jemon hi hoide nekkhamma sankappa, nekkhamma, niskromo songkolpo. Mane je ubanai songkolpo. Utponno pap soda porihar gori, onutponno pap jeno bhromo na gori. Utponno punyo ja gori surokkito, onarjito punyo ja goribo sonchito. Ei sari karone bijjo gori utpadon. Utsaho uddome pure jogi jonomon, utsaho uddome pure jogi jonomon. Ba, eto utsaho uddipona tar, pap ar thei no paribo ar. Ja tar hi hoide pap no solibo ar. Hono pap oi tar solbe na. Ar jate pap noi, songjom. Songjom adi ar protipatti gune, songjom adi ar protipatti gune. Praptoniyo hon jogi kamorup orup bhubone, praptoniyo hon jogi kamorup orup bhubone. Kamorup orup bhubonotte ore praptoniyo obo se bektibo. Tare ei je mane sommokto dan. Tahole aro hi? Nekkhamma sankappa, tahole nekkhamma sankappa, bhog bilas korbo na, pap temotto tyag. Ei bhog bilas no goribo. Sobdo, sporso, rup, ros, gondo noi. Te nekkhamma ebara tyag, tyag. Ei, te sette tyagor pore jon jebo. Aro hi? Ei, abyapada sankalpa. Byapad korbe na, rag te no guribo, lajebo. Obihingsa, hono bekti, hono jib pranire te hingsa sogedi no sebo, hingsa no guribo. Tar pore sommok bakko, sommok bakko, mitto hoda pranpone je jon bole na, sotto asroye se jon oti sresto mana. Priyo sunyo gore bole pisun bason, mistobhasi se bakko koribe borjon. Porosro brikkoge jotha dui bhag gore, puruso boson dotha bhinno bhabe gore. Mridu bakko mone goro unmokto prolap, kono phol nahi pai, nahi pai soda onutap. Sari diye ducchoritro subakko birodhi, sojotone teje soda pondit istidodi, sojotone teje soda pondit istidodi. Durbakko sitto mane khun kharapi, hi hoide, jiyar julum, hoirani, gum, hotta, bekkani oi mije hodattun. Bishal pap mui mije hoda o. Tar pore sommok kormo, pranibodh suri gora ar bebisar, kayik kormo name koro bisar. Ducchoritre kayik kormo hoile sadito, asokti sorboda bare trishna jorjorito. Doya moitri brahmacharjo pure jei jon, doya moitri brahmacharjo pure jei jon. Ba, ei je mane tare sommok kormor moddhe doya moitri brahmacharjo palon gorana. Kayik e onasar koribe borjon, o kayik e onasar koribe borjon. Ei olode sommok kormo, ortat hiyedi te kono okusol kormoi korbe na. Tar pore okusol kormoi bad dibo te. Mittha jibikar proti onasokto bhab, sadhu korme sodachar omrito probhab, sroddha lojja obodro ba, sroddha lojja obodro ba ei onubole, somprapto birodhi lobhi mitthe bitti dole. Ar prani ostro bij sora mangso osod banijjo, porihori mokkogami bij bod tejjo, protarona sotota jua suri joto, protarona sotota jua suri joto, sroddha chitte mola dhore kubol sodoto, dhormoto jibon jini jabe obiroto, odhormoto asoron tejibe niyoto, o odhormoto asoron tejibe niyoto. Tahole sommok jibika nirbaho goron. Ecche hitte dayokkun desona gora jai, te tara do no paron, mot biji o prane hoi. Hodo jel hadana, duo duo ninde hana, hodo babotte pap joma gorana, sini tor puro ta iya goron, no bujon. Hitte mana gora jai? Arunachalo se iya, jade, Serali pottana siyot ba, ote beja jebale siyot degi de huro habi ebo. Bondang gotte gotte jai de hona ude de obo pare. Ei no degong ar ekkene. Siyot dede huro nitto panga jai, nitto dega jai siyot. Huro sokkari ja pore. Huro norokkan siyot ba, siyot iye gocche gi. Haji manuj. Ade, ei initte do mana gora jai de ini. E Buddho hi hor? Prani bod suri gora, bebisar ba se okusol kamani guri paber bagi o, tar bicchiri te dekte siyot. Ei sette mana golle se murugo manuj to dan dhormo hoda bad, hi hoda no jan, dhormore gorob huttun guribe se manuj. Tahole sommok ajib. Prani hotta, bishora, sot banijjo, ei to hotte prani hotta no gorana, prani bebsa no gorana, mangso banijjo, mangso no bijibe, te hitte bijibo? Rinor hojjo hotta sini. Rin, rin, rin gorer. Te je hudu jebo, hojonmo huro hebo, thik age. Hodo jonmo haba hebo. Tahole sommok kormo, sommok ajibo. Aro oi, hi hoide, juo dabbo hara siniyo no pare do hoi, sitte mana no di. Ei juo dabbo hara hole, te abojolo jinis ide hor nai. Ei, te sini bekkani pap, dugo sini loi, duk utponno oi. Tar pore aro olode iya, sommok biyamo. Sommok biyam olode je sari bijjore hoi, ui dhyanot ekka beskom beskom age ni, onyo onyo iye loi. Dhyano bijjoan olode alada, sommok prodhan. Alada, ektu alada onyo loi. Jemon idu sot bhabana moddhe porjaye porjaye sot ole ja mot heyot noi jar, mot hebatte hono husongo no milibe, husongo no dibe. Ei, siyan mane sare sommok prodhan bujebo. Ja punyo gojjoj, dan dhormo gojjoj, dole biswas guri thak, sroddha guri thak, jonmo jonmantore bhog guri paribe goi. Aro ene bej guri guribe, ekka chesta gor. Ei olode siyan sommok prodhan. Silor pokke, iya, sot bhabana pokke. Ar bidosona pokke hi? Olode mane iya, utpunno pap chitto borjoner chesta, monot hi jager pap tyag gor. Onutpunno pap chitto, onutpunno chesta. Ja sedokke chitto utpunno noi para, dole sadhona gor. Onutpunno kusoler chitto utpotti chesta, utpunno kusoler obhibridhi chesta. Je dhyan samadhi no gorocche, ego dhyan utpunno noi, dhyan gor, dhyan utpunno gor. Ar je dhyanan tui baror, aro uttor uttor briddhi gor dhyananore. Ei, te, ei hi hoide, sandang janeti, oyamati uriyang, arabati chittang, pagganahati padahati. Se hi hoide, je somosto kusol kormogan, okusol kormogan tyag guri, te kusol kormogan sob somoi jagoron thana, okusol pappan tyag guri, kusolanore, ya okusolan ei no pare pa, sugi thana. Ei sriti, mane ya sommok biyam. Ei jette, ei, hi hoide, sommok prodhan name sari hoi, sommok prodhan name sari hoi, manob dhormo ya srestho oti joy, siyen goille papani hoi jabo. Mane ei seran tale tara do jara hi hoide dari bola, jara hi hoide, pada hadi ar goru habeye, tara honde homa sele homa pebo. Te homa tara hi hoide homa sene je sedokke guri pabottun mukto bili mone goron ai. Amar Buddho hotte sari sommok prodhan goro. To tor pap kene utponno obo, tor pap kene hoi no jebo. Huro happoi no habo jar ekka thiyag. Huro habar no obo, prani hotte no oi para, soja guri agoj. Tale pappani hoi jebo. Hikka gora no jai para, thiyag guribo de. Homa sebo. Ar je somosto punyoni gorer bichai guribo, nitto punyo uddog gorer, Danot mijer, sil palede mijer, bhabona gore, hot pagabo ar tar. Punnoni bare, te haje pappani hoi jebogoi. Ei sari sommok prochesta, hoide sanye gurinei. Ei sanye pappani hoi jai. Siyan bade hono upai nei. Ei jani do pottan. Pap hoi guriye pottan ole sommok prodhan. Te sommok sriti. Kaya, bedana, chitto, dhormo, dhormo dorson. Te ya, hi hoide kaya, bedana, chitto. Dhormo, dhormo je hi hoide, dhormanupassana. Ei hitte mane, ya kaya bedana chitto dhormo sari dide, kaya bedana chitto dhormo sari dide, siddhir poristahetu progot ohate, kaya ke osuchi bhaba dukkhomoyi bedana, chitto ke onitto bhaba dhormer gemona. Ei je, mane sari sriti prosthanore hoide sommok sriti. Ei sommok sriti, te ei sommok sriti jara bhabona goron, kaya anupassana goron, bedana dhormo, chitta anupassana goron, dhamma anupassana goron, tarar pap ebaro nei, ebong tarar kusol more and more bari briddhi pebode sara, tar onno hono hissu, okusol pokke tar se chitto honodin dabito obar hono karon nei. Ei hitte ei sari sriti prosthan, aro sommok sriti. Tar pore sommok sritir moddhe, serogo sriti, kayaro nirbhor guri ekkan bhabona, bedanare nirbhor guri ekkan bhabona, chittore nirbhor guri ekkan bhabona, proggare nirbhor guri ekkan bhabona. Ei seran bhabona gurile te nirbano pottan tar hula jai, tala hula jai. Tar pore abar hi? Jemon hi hoide iya, sommok somadhi. Te somadhi hi? Sommok somadhi. Chittor ja ekagrota korite sadon. Chittor ja ekagrota korite sadon. Sorboda obbes kori joganusilon. Tahole bitorko bichar britti suk ekagrota, eke eke lab hole somadhi purnota. Tahole bitorko bichar britti suk ekagrota dhyan, jader mane ekkan por ekkan, ekko dhyanor por ekkan dhyan, jokhon sidikke jokhon gobir bhabe te jokhon ekagrota lab guri paribo, ei sekke hoide mane dhyan. Dhyan hoide hare? Chittor ekagrota bhab purnota karone somadhi name te ukto bole biggogone. Tahole somadhi, mane tare hoide somadhi. Ekagro chitto. Sonchol chitto soja koribar joto, kono kichu nahi ar ekagrotar moto. Jaha kichu kajjo edi jogot majare, ekagrota bole sob bina nahi pare. Ekagrota sara hono hissu noi. Jaha kichu kajjo edi jogot majare, je hono ham gotte lagibo de ekagrota. Tahole ekagrota ekkan bisoye monon obikkipto monobhab. Tare hoide somadhi. Ei, te siyot hoide ki bitorko. Bitorko chittoke niye alombone sore, se karone onno ek chinta name dhore. Sohojat soito jege taniya taniya, ei bitorko niye jai chinta dhara diya. Tahole, iye, mane emon bitorko, hi hoide, chetonar sokota roye suddho monoskar, bitorko orche tullo koro bichar. Dhyan chitto sugodite bitorko prodhan, dhyan chitto sugodite bitorko prodhan. Sei karone bola hoi dhyanango bagan, ei karone bola hoi dhyanango bagan. Tare hoide dhyanor byakka, prothom dhyan. Ditiyo dhyan hi? Bitorko je alombon kroy grohon, uhar sobab rodhe bichar dogon, puno puno uhate hoi nimogon, sobab bichare jotharotho onukkon. Urdho haje pokkiter istiboga moto, bicharer goti hoi soda sei moto. Malinno bisuddhottore patro gorse jotha, puno puno onumodde bichar sorboda. Bitorko hi? Upoma gojjede hi? Mane sillo Mane iya jatte hi dhoni lari lari jar ek mukke gurinei. Dhoni lare pa olode bitorko. Te bichar olode hono hono dega jai pek hobayo dega jai mola ba hi hoide sil ai. Dhoni no laran mane so guri bongi jan. Siyeni te bichar upoma. Buddho agede bokkider istibaga moto, bicharer goti hoi soda sei moto. Aro bicharan hi? Jemon upoma hoide hi patro. Ugo baranye patro bo hajor oye. Te puno puno matte, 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 matte dub oye. Ei, puno puno onumodde bichar sorboda. Borar puno puno gotte gotte jogon dub oi, ta monano ei bichar sedokke oide ai. Bichar. Puno puno siyen monon gore jogon. Puno puno onumodde bichar sorboda. Te sedokke guri, te oi jiyan te mane ditiyo dhyanot, mane je hi hoide chittobo se obosta oinei, tar alombonot sedokke guri chittobo hi oi, sthirota ebar sujog oi. Te jette bitorko bichar priti. Prosphutito poddomoto chitto birojite, soitosik maje ar chitto projarite. Priti tullo nai kisu ponjobito ya, kudriyo koniga obokkandiya jaha. Udbega uspurana ponjobriti jano, dhyanango buli ha koro ei gyano. Sanskare skandho maje ei briti grihito, somonusso bhab songe nitto utproto. Somonusso bhab songe nitto otoproto. Tale priti emon ekkan jinis, monot huji, ba emon priti, iyagana halka oi thake priti jogon utponno oi. Iyani emon iye oi, kudriga, koniga, obokkandiga jaha, kudriga priti, koniga priti, kudriga hakkene hakkene utponno oi. Te hi hoide, konika, te koniker jonno utponno oi priti. Konik, konik mane hakkene hakkene mane iya koniker jonno utpotti oi. Obokkandiga. Te siyen mane iya suguno pada dokke gurinei halka oi jai. Aro halka oi ubbega priti. Mane palok jemni boyerane puro tar hono iye nei, bor mute nei. Puro urinei jaga jandi poran. Purana, parana priti olode tulona da dokke guri joma ta pritigan no jai de ai. Tuloan puriye, jettoan puriye, settoan telan duri tobo. Ekkan hemot bo agedi dega jai de, ekkana phulle pagana ole ma be tel didon de. Ekkan hemo padat tulo bona ekko dibek. Te iyot de burebak. Oyo, duri tai de tulon lagot telan. Te agunot nakke agunot don. Te agunot jon hure dibek. Gai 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 udur oi siyot. Te jon yebo, te ganganot didon de ai. Te gam oi jai. Te sedokke, ei pritiyan sedokke de. Boro thai de monan. Duri catch gore de ai, catch power ai. Tar pore ei olode mane iya, hi hoide, bitorko bichar, priti, suk, somodomo gune jogi somogro sorir, plabito koriya jogi acchade odir. Seto bostra brito tullo toda jogi bor, suge te aploto soda santi nirontor. Sei santi sei suk sari trilokkone, punorai dhyan maje dube tonu mone. Suk jemon sada habolo hiyan jemon berai. Suge emon abrito oi ta hiyagan. Mane hi? Purbe santi, poschime santi, uttore santi, dogine santi, chari konai santi, urde santi, ode santi. Dojo dige santite birajoman. Ei, seto bostra brito tullo toda jogi bor, suge te aploto soda santi nirontor. Suge te mane apluto obode. Mane emon pulokito oi jebogoi suge. Tale suk, ekagrota, chitte ekagro bhab purnota karone somadhi name te ukto bole biggogone. Ekagrota ane soda manosik santi, Santo gune lobe sobe saririk kanti. Jaha kichu kajjo jodi jogot majare ekagrota bole sob pine nai pare, tahole ekagrota sara hissu noi. Ekagrota jogon monan obo, tahole onno diye monan no jebo ar. Ei sette jaha kichu kajjo jodi jogot majare ekagrota bole sob pine nai pare. Tahole ekagrotagan jogon obo, te hi hoide, sukhassa ca pahana, dukkhassa pahana, pubbe somanassa domanassa adikkama. Te moner bedonaguno nei ar, suk duk ubekka, suk duk bedonaguno nei ar. Tar pore saririk suk duk iyeguno nei ar. Te sukhassa ca pahana bek porittag oi jeyegoi. Te hi hoide, upekka ekagrota guri obostan gore. Ei je tade tade tar mane sitto boje hi oi? No lobh, hingse, ogyan mokke jogon no jar, sonjolota bihin oye. Te sekke ekagrotar moddhe te mane enlightenment bujot guri, top guri tar gyanor alo utponno oi. Te gyan utponno ole sodapatti, sokkadami, onagami. Te sekke sodaponno gyan lab gurile, ek chokro dibo ta gyanan, sodaponno, di chokro dile sokkadagami. Tin chokro gurile onagami, se chokro ole orhot. Te sidikke porjaye jodi dhyanot jei parede oi, tahole ei siyen olode somadhi punnota. Eke eke lab phole somadhi punnota. Tahole siyot te oi somok dittibo puripunno oide ai siyot, sommok somadhit. Arjo Ashtanga poille sommok dittibo, te sari arjo sotto gyan obo. Te ini asoronor maddhome aro sattan ongo por por sini asoronor maddhome ini ei sommok somadhit oi punnango oide sommok dittibo. Ei je punnango jekke oi, enlightenment oi, te sodapatti, sokkadami, onagami. Purbapor onukul bhabe degoton, bongo gin hoide ostogone sadon, sopto tinso bodhi gine toda onulom gyan, jogire hoile lab asonno nirban. Onulom chitte phol sombhabona, lobi ekanto jogi hoi istomona, sodapatti pholo gyan gotro uposoma, bidorshon bhabonar ontim dhormo, gotro gyan jogon obo, sodapatti gyan oi jebogoi. Sorom gyan ole gotro gyan. Gotro gyan mane edikke de ai. Te iyot jogon sar nei, hono ekkan jagat duri jal bajiye maj nei. Hoyekko dilo jalan nei, ekko majo no bajon. Buji padilo no bajon. Tera padilo no bajon. Dor iyot to majo nei ar. Te do maj mariye haje. Dor no obo ar iyot maj no maribo. Te onno dige mon dibo, hundi jabo aro pot. Hundi majo por agon, hundi maj paide jaga age. Simukke jabo. Te gotro gyan no thainne. Ponchoskondhanot jokke hono sar no dege te, sar toge saide. Rubot age ni sar? Saide nei. Bedonat age ni? Nei. Songat age ni? Nei. Songskarot age ni? Nei. Tar pore mane bele bigyanot age ni? Nei. Hono jagat jogon sar no dege te, e sekke te hi gore te? Sabbe sankhara anicca dukkha anattati, yada paya pacchati, atha nibbandati dukkhe, esa maggo visuddhiya. Te sekke tar hi obo? Margo bisuddho obo, hono pot nei ar. Te iyan tek guri, ponchoskondhan tek guri, onno dige pot dhoribo. Ei se pottani de, ei se sindiyani de, gotro gyan. Sodapatti pholo gyan gotro uposoma, bidorshon bhabonar ontim dhormo. Ei bidorshon bhabona sen ontim obosta. Gotro gyan. Iyot te no obar, iyot te mane bad di. O jebogoi toro. Jemon hi hoide, madur agas pade uribar moto, sodapatti gyan lobe jogibor joto, pholoban brikko maje bosibar moto, sodapatti pholo gyan jano sodoto, sodapatti pholo gyan jano sodoto. Margo gyan pekko uri jar, badollo uri jar. Margo gyan. Madur agas pade uribar moto. Sodapatti gyan lobe jogibar joto pholoban brikko maje boisibar moto lungegoi phol, phol gacchot. Ba, jo misti phol. Lak pelagoi. Sodapatti pholo gyan jano sodoto, siyen do pholo gyan. Te sadok sekke sadhona puripuron oi. Ei iyanore hoide sommok somadhite, sommok somadhi hissu byakka. Ei je sopto tinjo bodhipokkhyo dhormo sombonde, tahole ei ini obhiggota lab goro, ini muhotto rago, ini muhotto ragile tahole tomar ham onekta iye oi jiyegoi. Muhotto ragare ini bujona. Dole dale ini upolobdhi ni gorana. Upolobdhi guri parle bana ini jugi jugi theleyo ham. Tahole negative probab nei ar. Bek positive shokti ei jebogoi. Bujile positive shokti, mane ei jebo. Bishal sompot mor modu age bilinei sekke mone guri paribe. Te murileyo accha, bajileyo accha sekke. Ore baba, duro guri abriti goror, ekka ekka buji lor. Ini abriti gottor ba dop, dop, dop guri sini. Mui do ini udukke pange ai. Sompottigani ekko manje almiribot borei toye. Mane baje baje ai borei toye. Iyot ole moni, iyot mukta, iyot bodurjo, iyot bojro, iyot probal, johorot, sidikke guri. Mane, hi hoide, iyot moni, iyot manikko, ei sidikke guri jegon baccho huli sele, ba, iyot dol, iyen sele siyan aro bette dol, aro bette dol, aro bette dol. Ekkanottun ekkan unije bije mohamulloban, ar jik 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 jiyan obok sanye, ore baba. Te nijore mone obode sekke, ba, mui do bishal sompottir malik. Te manje no hobo siyeni. Te nije nije nijore mone guribo de, bishal sompottir malik. Ei je sompottir malik, Bono Bhante desona gorelli diye, par tuli. Sapta tingso bodhipokkhyo dhormo gyan lab koro. Sapta tingso bodhipokkhyo dhormo দ্বারা সুশিক্ষিত। সুশিক্ষিত কাকে বলে? যিনি sapta tingso bodhipokkhyo dhorme jara kobid, jara dokkho, tarai susikkito. Jara sapta tingso bodhipokkhyo dhormo osikkito, tara mane kogonoi ei je mane higher educated, highly educated noi. Tara uccho sikkito noi. Tara ekhono mane onekta osikkito hoyei royese. Haje ei je sapta tingso bodhipokkhyo dhormo, tahole obhiggota lab goro. Te hintu bekka puro no gore, bana sini hoi. Te ini siyani pranjol guri bekka o no gore. Bana sapta tingso bodhipokkhyo dhormo hoda gurutto dinei di hoda hobo te. Bam pa tuli sekke holloi de mot monot age. Sekke hodom jiye diye sekke bodai. Ana otto 79 sekke obo parapang. Na, iya, na sada ada ottor sekke obode. Sekke hulle ramatte jana por por pangoni jiyonde ai, pahar tuli. Tahole ei je amar bishal sompot, ini mor agroho no home, hi hoide, ekkan ekkan sompotti mohotto ekkan hoda agede bo, bina montre bele bodon sunyo, bina putre bele groho, iya, griho sunyo, bina putre, iya, brikko sunyo, bina jole bele nodi sunyo, tar pore bina raja rajyo sunyo oi. Ei sette, te bina bele hi hoide, montre bele bodon sunyo oi, bina bidyai mon sunyo oi. Te mohotto indi ragenei, proyojone desona guribe, proyojone nije manjor dorkar no thele, bana nije nije food motamoti horak ai ini, moner horak, mental food ijebe ini motamoti enjoy gorana nije. Ekkan ekkan. Emon ekkan sompot ini, jar porne mullo dibore no ebo ini. Omullo hoide omullo sompot. Ini bari guri gurutto dong mui. Ette mor ini priyo ini, mui mor ini. Bekka hotte gom lage, mottun nije nije hode gom lage. Te manje no bujile nijotto gom lage hintu. Manje no bujodon si, hodo nijotto achat lage. Siyano proyojon de. Hintu desona guri manjore gora jebo, gorai, gora jai. No bujile siyan tara bepar, odde bujodon no bujodon. Nijor hintu asol main hoda iyeni. Te manje utare gobodon, utare ninde gotton. Te undi icche majje purayon, nijo sadhu huladon, harore osadhu bekke gotton. Ar sini hudu hoda. Sini do je oi songsaro mor gurona. Songsaro mor icche, amar sojjo, ohongkar. Sini porosri katorota. Porosri katorota iccha namantor, onyor sobhaggo bhoge jala nirantor. Poroninda dosarope bipod kamona, porochidro onnesone sodai bhabona. Tahole opore lobi bole icche gore ekko, nijore horona purno majjo bikkune icche majjo jodin bekkani. Manje ekka pele honno pan, nije bhog bana, siyan bhabibak. Porer sompot tribune nimodita, porer sompot tribune nimodita, sohite na pare irsa porosarthokota. Irsa loi joto aje jogot majar, moner osanti bhoge soda hahakar. Tare ninde, tare ninde guribak sobat. Omuga mane nije gommo ai, pondito nije. Omugore gubine gubine nijor ekka ba, omugore sodda no guribak ar. Bah, dong salei. Te ekka borai gorer ai. Nijor sodda pen. Mui geni bo olung. Sigun do dega jade je poton. Sigunot to hono balen nei. Mane poille poille ekka jomjomat goronde ai. Na, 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 na. Se dhoronor borai badri ohongkar. Sini noi, sini dhormo noi oi sini. Sini negative shokti. Ei ole positive shokti. Ot karore gobao no jai, hissu gora no jai. Ini bana Buddhor gyano rajyot, Buddhor iya, mane Buddho bhumi bhromon gorana bujai ai. Ei, te hi hoide? Hi hoide? Buddhore hoyon de hi? Mane Bhogoban Buddho, to hudu thai? Hi? Poribrajok Kundali puje Bhogobane, kono phole bihiriso janibo kemone? Ba, te hoye de sekke. Te mane tore ami hene hobor pang tui hini thaj? Iya, hi hoide? Mane Bojjanga Bhabanot je jon, te Bidya Bimukti maje ekkore bihoron. Ei Bidya Bimukti thele mane Bojjango. Ei jette, te sene Buddho sekke buji dide ai. Sritir soron kiba puje, mane bhikkhugon, puje sissogon, moner soron kiba puje sissogon, Buddho bole sriti jano monero soron. Sritir soron kiba koho Bhogoban, bimukti hetu sissogon koroho dharon. Bimukti soron kiba puje sissogon, nirban jano sobe bimuktir karon, bimuktir soron, nirban olode, bimuktir soron olode nirban. Tahole ei hodani olode, ei se nirbano hoda ini. Ini osombok sompotti, osombok iya gyan. Sudu gyan ar gyan. Iya Mahasamudro bole gyan sagor, iya jol sagor. Mahasamudro jol sagor, tar pore Tripitaka Sastro bole gyan sagor. Ini ai se gyan sagorani. Prosanto Mahasagor. Pani hono udo nei. Ini gyanor hono udo nei. Ini. Hi age bol, helle iyan bekka ora obo.